Phaidi hingke tongte tongte kaisa kothoma salainai kothoma wngkha manani hingka hingke khibinani bo nangnai kok hingke obono chwng mana khabolo muchungo tai nijini yakni ba jekono nijini manui no chwng buino rwnani muchungjaya phaidi hingke omono twino kaisa kothoma kok salainai khoroksa borok bigrasa belai kuno kuno buddhi krikhe bini tamung chomung chamung bebak kuno krikhe tai kuno pala sala krikhe bini lama buinaro muni tongibo hingmote hajira maya rang maya aba hengoi ekdom bini andom sorbonas ngai bini laibo wansomung nosto ngai thang taibo kuno pala malia khoroksa bongni parani hasa lo bolongo onek sinai nungnai tongo tai bongni parani bororok bono mangsa swngnai bui buddhi khlaibayo tai bobo salja wansoka ambo thangsino o borok sinai nungnai naro thangai buddhi khadi swngnai nai sini hinai bobo nokni nongkhori thanga kano para himi thangai a bolongo sogainai na borok nar sogainani 2 din 3 din nango tai bo himi thangde ka horongni kaisa nok malaikha kaisa noko bo thunani bagene bo koimung koikha koinai ani kisa thutai jaga tino horsam bagai redi ni saka tai bono ar nokni borok sungka nung biang thanai tamni bagai phaibani singprung gano bosaka ang khoroksa sinai nugnai borok gyan ganang ni aro thangai tongo tai bo no ang ani je ang samung tangai gothogya aku yangmani kholi yangmani aboni buddhi khadi singna hanise antini hayo ni saka hingke tai ano malik saka nung omage thangte ke ani bo kaisa kok sungui phaidi ani bwsa kana tai ubo boba bo kok bo maya hingke bo bahake kok mane hininai kaisa sungui phaidi hininai bo saka tai ni aika matrono bobo thangka sungui phene hininai afro kano teka jaga thangai thangte kano soguyuka khoroksa bolongo jadugor latha tijang malayuka a jadugor bono sungka nung biang thanai hini sungka sungpuru hongkang kano bosaka ang omah gyan ganang borok baise buddhi khadi sungnani bagai thangai tongo ni saka sabro kano a jadugor bono hani sapika nung o gyan ganang borok no malaikangke ani kaisa kok sungbudi ang sorgo thanani bagai asake jadu srengka ang tamkhe sorgo thangmanai hininai bono sungui phaidini saka tai aproka bo gosui thangka aproka no bo kaisa ti kotama parmani nangkha aro tai kathwa kotoma malaikha tai kathwa kotoma bono help laikya binar kasarinai talangai thangka talangai thangte kano kathwa bono sungka nung biang thananai hinai hingkang keno bosaka ang khoroksa gyan ganang baise buddhi khadi sungnani thangai tonghui saka aproka kathwa saka ang bahaike dragon khaimano bofuro dragon nungno nung kisa nini gyan ganang sinai nungnai sungui phaidi hinai bosaka tai bobo gosi thangka tai thangte keno bo a gyan ganang bai malaikha no khulumaya koi bo sungpuro kok sapro hongkano abini gyan ganang borok bono saka nung ano 3ta prosnoni uttor bar sungimiya nana ang 3ta prosnoni uttor bar rimiya ni sapro hongkano bo wansoka 3ta prosno sungnani hingangke bini prosno hongke bat sungui tongkha bahake khoroksa mokol nugya bwrui bo puila noga hamani aboni upai bo sungna nangnai te kaisa jadugor bo bahage sorgo thanai aboni bo sungna nangnai te kaisa kathua bo bahage dragon khanai aboni bo sungna nangnai de bini khe sungnani je gri hengi tongka de bo wansoka o saitang tongha bini sungjangnai saitang janani bisingo bobono khibinai bobono khibiya hai bo confuse ngi tongka tei bo wansoka angle bigra seba
ase kotor proshno yaba borokni no phono singui talang thangchini hini bo kaisa abono sacrifice khaikya ba tek khaikya bo aba hike khainai bo bini proshno no tonai bo singka je khoroksa kana tai kok maya bo bake manai ni singka hingke agyan ganang saka bono selanai kaire dindi jeno bo kok bo manai mokol nugui thanai ni sa te khoroksa jadughor bo bosor krengoi aso jadu srengoi sorgo thana bagai sing tomani bo bahike sorgo thangmani hini singuka aproke bo sauka a jadughor no sadi bini a jaduni je latha abono jebo khoroksa no bagere di hakino bo sorgo sogyan hinai bini जादूगरनि कगनोबो बसायखनारका ते कायसा संगका प्रश्न काठुआ बो ड्रागन खाना मुंजागो बोले बाके ड्रागन खानाय आफ्रुके आ पंडित जी साका बो ड्रागन खाना हंकांके बिनि जे बखंनो खुलगै खिबिदि हिनि सादि इनकेनो बो ड्रागन खाय थांगारा होननानै हाइके न बो फिरगै फाइके तीनटा प्रश्ननि उत्तर तुवै tai bo kathwa bai puila malaika parangi painai kathwa no saka ini bolokong khulog khibir baidi genung dragon khaithma tai kobi no a kathwa bolokong khibir baikya botai dragon bo khaithma tai a bolokong besarogo hira mang rangchang mang kaba mangai bo manai tubui phaikya ya aboni pore hingkeno jarugor malaika jarugor no saka nung o nini jarugor latha jebo khoroksana bageri di hingkangke nung sorgo sogini ni saga tai a jadugorin lathabo bonono riklangkha tai bobo sorgo thangi pekya tai masa bwrui hingke kogbo maya abo bai malai ukha tai a malik no saka nok malik no nung nini ni sajingno chela nai kairedi hingkeno kogbo manai tai mokolbo nugui thangana hinai saka apruke anok malik bonono kayei ririkha tai kaire mani logi no abo sajak mokol bo nugui thangka tei kok bo manai thangka hajingka sung okok boro kothoma no sawoi singtamo srungjanai manko obono manani hingke sung rena bo nangu hunjago bo tamo rekha hamale asung nijini bagoi bo sungna thangmani asa hasalma hopung sapung himinai bo aso kosto ko thangmani abono singya karei buni je chaya suya proshno tongmani abono so bo rukuk sirungka bo busu borok kotorong khana tai borok koto bukha kotorong mani bagainya botini hira rangsak mangkha kathwa naro tai jadugor naro hingkangke latha maraka tai obrei kahma ganangni bosajak bai ma kajaka tapok asok sawini jotono kaham tongbai di jotono hambai।